Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит. Сара ишәгәаласыршәоит ҳара ишиашоу ицо аефир аҿы аус шаҳуа. Ҳара ҳастудиаҿы иахьа дсасны даҳҭоуп Аԥсны акультура аминистр аспециалист хада Гәынба Адамыр Станислав-иԥа. Адамыр Станислав-иԥа, бзиала шәаабеит ҳастудиаҿы. Бзиала шәбап. Иҳамоу адыррақәа рыла, нанҳәа мза 5 рзы Аԥсны акультура аминистрреи Гал араион ахадареи рыцхыраарала Гал ақалақь аҿы араионтә рҿиаратә коллективқәа злахәу аконцерт, иара убас ақыҭанхамҩатә хәаахәҭра цәыргақәҵеи мҩаԥгахоит. Адамыр, иаҳзеиҭашәҳәа ас еиԥш аусмҩаԥгатә аиҿкаара зыбзоурада, насгьы аусмҩаԥгатә зызку иарбан рҿиаратә коллективқәоу иалахәу? Ас еиԥш аиҿкаара ҳгәы иҭоуижьҭеи хәыҷык ҵуан. Аԥсны акультура аминистрреи Гал араион ахадареи еицәажәаны еицырыӡбыз аус ауп. Иара убасгьы убраҟа иалаҳархәраны иҟоуп ҳарҿиаратә коллективқәа Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа, иара убасгьы рҽаладырхәуеит араионқәа, ақалақьқәа рҟны аколлективқәа, иаҳҳәап, Гәдоуҭатәи ансамбль Риҵа алахәхоит ари аусмҩаԥгатә, иара убасгьы ансамбль Гәында, жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу ансамбль, иара Гәылрыԥшьтәи ансамбль алахәхоит, насгьы Очамчыратәи ансамбль Ерцахә. Абас еиԥш ҳаицымҩаԥаҳгоит Гал ақалақь аҟны. Иара убасгьы иазгәасҭарц сҭахуп, убраҟа ишеиҿкаахо еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа еиҿкаахоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи аҟазацәа, анапҟазацәа роума, иара егьыс аусзуҩцәа роума, ацәыргақәҵақәа еиуеиԥшым абас еиҿкаахоит. Ҳаицҳзеиԥшны еицымҩаԥаҳгоит Гал араион ахадареи акультура аминистрреи. Урҭ абри ацәыргақәҵа зхалазырхәырц зҭаху азыҳәақәа џьаракыр ирыдыркылома, насгьы ианбанӡа ирыдыркыло? Нанҳәа мза 1 аҟынӡа иҳадаҳкылоит, алшара ыҟоуп, аҭел аномерқәа рбаны иҟоуп Аԥсны акультура аминистр асаит аҟны иарбоуп. Агәаҳәара змоу зегьы, иалахәхарц алшара змоу зегьы иаарышьҭырц рылшоит. Иара убасгьы, иара ҳара акультура аминистрра аҟәша, акультуреи аҟазареи аҟәша еиҳараӡак анапы иануп абарҭ аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, сара хаҭала снапы иануп, сара арҿиаратә коллективқәа рганахьала аконцертқәа рыҟаҵара апрограмма ауп сара снапы иану, хаҭала сара аус сыцызуам, Милана Хәыџьааԥҳа лнапы иануп абри ишәҳәаз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, аиармарка аҟаҵара, ацәыргақәҵақәа рыҟаҵара, анапҟазара иадҳәалоу аусқәа реиҿкаара уи лнапы иануп. Абас ишашаны аҟәшаҟны досу иҳаду ҳнапы иану аусқәа ҳдыруеит. Убри амҩаԥгара ҳгәы иҭоуп. Иара алшара змоу зегьы ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоу аусбарҭақәа ираҳҳәеит, иара егьыс уи анҭыҵгьы иҟами анапҟазара злоу абзиабаҩцәа, убырҭ зегьы ааԥхьара раҳҭоит амза 5 рзыҳәаны, нанҳәа мза 5 рзыҳәаны Гал ақалақь аҟны абас еиԥш еицымҩаԥаҳгоит, раԥхьаӡа акәны, раԥхьатәи хҭысуп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ҟамлаӡацт ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ауаа еибанарбоит, рԥышәа иаҳагьы изнарҳауеит. Гәахәара дууп абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ахьырыӡбаз Аԥсны акультура аминистрреи Гал ақалақь ахадеи. Ари ас еиԥш нас иҟоу аныҳәатә аусмҩаԥгатә Аԥсны акультура есышықәса еиҿнакаауама, насгьы абри Аԥсны араион ақалақьқәа зегьы рҿын иҟоума? Сгәы иаанагоит, иҵегьы иацҵахап ҳари аусмҩаԥгатә, избан акәзар, сынтәа раԥхьаӡа акәноуп, ҳәарада, сынтәа раԥхьаӡа акәноуп, ари ҳгәы иҭеижьҭеи акраҵуан, аха уажәшьҭа иара иаамҭазар акәхап, абри амш иақәшәеит, нанҳәа мза 5 рзыҳәаны, сынтәа раԥхьаӡа акәны Галала ҳалагеит, Гал, ибзианы ишыжәдыруа еиԥш, уагьы аҟазара, арҿиара, аколлективқәа, ашәаҳәареи акәашареи аганахьала даараӡа рыҩаӡара акырӡа иҳаракуп. Гал ақалақь ала ҳалагеит, нас иара убасгьы иазԥхьагәаҭазар акәхап, иааиуа ашықәс азы ауп шьҭа ҳәа ауп сгәы ишаанаго, Тҟәарчал, Очамчыра, егьырҭ араионқәа, Гәдоуҭа, Гагра зҳәаз еиԥш, егьырҭ араионқәагьы гәыгәҭажьны иаанымхап ҳәа сгәы иаанагоит. Абас еиԥш уажәы ишеиҿкаахо ҳаргьы ҳхазыҳәаны лкаақәак, ҷыдарақәак ҟаҳҵозар акәхап, ишымҩаԥысыз, агәаҳәарас иамоу ауаа ишрыдыркылогьы аԥышәа иаҳнарбозар акәхап, нас иаҳагьы ҳамчқәа ӷәӷәахоит. Уажәы раԥхьаӡатәи ари ԥышәоуп, нас иҵегьы иацҵахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны акультура аминистр ашықәсазтәи аплан ирзырбо аусмҩаԥгатәқәа маҷк шәырзааҭгылар сҭахуп, насгьы иабанӡанарыгӡахьоу лҵшәақәас иҟоу? Азҵаара бзианы иқәшәыргылеит. Аԥсны акультура аминистрра есышықәса, ашықәс ҭалаанӡа ишьақәнарӷәӷәоит акультура аминистр аплан. Ари акультура аминистр ишьақәирӷәӷәоит, убри аҳәаақәа ирҭагӡаны аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ҳалагоит. Иара абжа ҳааихьеит, уажәшьҭа ҳусмҩаԥгатәқәа абжа ҟаҳҵахьеит, иара ишьақәырӷәӷәо аплан инақәыршәаны араҟа иазԥхьагәаҭоуп, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа Аиааира ду амш инарҭбааны иазгәаҳҭараны ҳаҟоуп 30 шықәса ахыҵра, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара, 15 шықәса ахыҵра абыржәы иазԥхьагәаҳҭараны ҳаҟоуп, нанҳәа мза 26 рзыҳәан нас Хьыбла Герзмааԥҳа аконцерт мҩаԥылгоит. Иара убасгьы Аԥсны ишьақәырӷәӷәаны иҳамоуп акультура министр аҟны агастрольтә план, ареспубликатә гастрольтә план. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи ҳарҿиаратә коллективқәа, акультура министр иаҵанакуа арҿиаратә коллективқәа рҭаауеит ақалақьқәеи араионқәеи рҟны. Насгьы иазԥхьагәасҭарц сҭахуп акультура министр аҿы ишьақәырӷәӷәаны ишыҟоу аиубилеитә рыцхәқәа реиҿкаара, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҵарауаа ирызку, убри ҷыдалагьы ацхыраара, адгылара рыҭара, убригьы шьақәырӷәӷәаны иҟоуп акультура министр аҟны. Насгьы жәларбжьаратәи афестивальқәа рхы рылархәра, Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа акультура, Аԥсны акультура амшқәа, шәара ишыжәдыруа еиԥш, имҩаԥаагахьеит имаҷымкәан, Аахыҵ Уаԥстәылантәи асасцәа ҳҭан, ҳара ҳарҿиаратә коллективқәа уахь иҟан, Чечентәылантәи ансамбль ыҟан, акультура амшқәа Аԥсны имҩаԥыргон, ибзианы ишәгәалашәоит. Абас аиҭанеиааирақәа, агастрольқәа, ацәыргақәҵақәа, еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҟны адгылареи ацхыраарахь ҳалшо ыҟоуп, ҳколлективқәа реиҭанеиааира, атеатртә фестивальқәа, абас еилаԥсаны акультура амҽхак ҭбаауп, нас ижәдыруа. Шәыпланқәа акырӡа ирацәоуп, рымҽхак ҭбаауп, сҳәаӡом, да, избоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, шәара шәнапы злаку аусмҩаԥгатәқәа рҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп иараӡам. Ҳрадиозыӡырҩцәа, сара ишәгәаласыршәоит, ҳара ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан Аԥсны акультура аминистр аспециалист хада Адамыр Гәынба.